di e prijs di crudo, prijs di gasolin. Mane nos tur sa cu e luna aki e prijs di gasolin a conoce un aumento substancial un biaha mas, caminda cu cada ciudadano ta pagando 3 florin cu 21 cent pa liter di gasolin. Mi a dirigi tambe riba 6 di juni ultimo shete pregunta na minister, señor Geoffrey Wever, y te dia djawe tampoco mi a ricibi un contesta riba su preguntanan. Mi ta esaki negligencia, pasobra practicamente nos pueblo no ta sinti e comprension y e parti cu e gobierno ta haci su maximo esfuerso pa trece un alivio pa e pueblo. Pues e pueblo ta pasando den situacion hopi dificil, pasobra nos tur sa cu un bes cu nos ta papia di un aumento di prijs di gasolin, esaki ta algo circular, nos ta haya esaki ta refleha bek den nos comercio, caminda cu e ciudadano na final di dia su forsa di compra ta keda minimalisa, dus e tin menos poder di compra. Dus den esaki y mas ainda considerando cu e propio minister a indica cu el ta premira cu pa loke ta trata dia 13 di juli e prijs di gasolin lo conoce un aumento un bes mas, pero te dia djawe ni fu ni fa di parti di gobierno pa kico ta e alivio cu gobierno tin pensa pa introduci pa asina yuda e pueblo mitiga y suavisa e peso cu ta riba lomba di pueblo, cu practicamente e pueblo no por carga mas, pa asina cumpli cu tur nan debernan y pa hiba un bida digno manera nos tur riba pida baranca aki merece.